Dyma Cwm yr Eglwys. Heddiw mae'n bentre tawel sy'n boblogaidd gyda gymwelwyr ar ei gwyliau yn ystod misoedd yr haf. Mewn canrifoedd a fi, roedd yn borthladd prysur o fasnachu morwrol a diwydiant adeiladu cychod. Ar y 5 ar 20 o Hydref 1859, achosodd storm ddychrynllyd farwolaethau a dinistyr mawr ar hyd arfordir Cymru. Storm y Royal Charter. Yma yng Nghwm yr Eglwys, dinistrwyd eglwys ganoloesol Brynach Sant bron yn llwyr. Heddiw, mae'r adfeilion yn gofeb arhosol i rym y môr. So around the coast of Wales, communities are facing the impacts of climate change, from rising sea levels, from increased storm activity. And what we're trying to do here is to understand the longer-term context to those contemporary challenges. Rydyn ni'n tynnu creiddiau gwaddod o'r gwlypdir arfordirol yma, i'n helpu ni i ddeall ac i ail-greu cyfnodau stormus y gorffennol. Cyfnodau mwy stormus na'r rheliw dros yr ychydig filoedd o flynyddoedd diwetha. Samples like this hopefully be able to tell us something about that interaction between the climate, the changing environment, and the peoples who lived here, and the sort of changes and evolution of landscape that they experienced. Bydd y dystiolaeth a gadwyd yma yng Nghwm yr Eglwys yn dweud mwy wrthyn ni am amseriad a chyfraddau newid hinsawdd y gorffennol, yn ogystal â'i effeithiau. Gall hefyd sbardino sgyrsiau am y bygythiadau sy'n ein hwynebu ar hyd ein harfordir, nawr ac yn y dyfodol, wrth i lefelau'r môr godi.